Bisa. Ya ini maaf-maaf soalnya dananya buat konsumsi nggak ada, Baginda. Ini ya jangan nanas begini dong. Itu kan buat pajangan, bukan buat dimakan. Lu kalau makan ini kapan syutingnya? Pajangan itu. Ayo kita ngelaba. Ayo deng. Ngelaba bukan sembarang ngelaba. Ngelaba ngerupi lewat banyolan. Gembira bersama-sama. Ayo asik. Asik nih, Po. Buset dah. Pinggul bacok nih. Buset. Puter pinggulnya. Waduh. Sampai apa kita ya? Kalau bingung jangan suka murung. Kalau susah jangan gelisah. Sayang, Iya, yang Baginda. dingin dong, yang dingin. Udah dingin, Baginda. Jangan panggil Baginda. Kalau berdua gini, AA bilang gitu ya. Baginda bisa aja. Iya. Nih, yang satunya kemana? Cuti. Cuti. Belum diapa-apain udah cuti. Belum diapa-apain udah cuti. Iya. Terlalu kamu enak, udah kamu diem aja di sini ya, udah. Enak, Capek, Baginda. Capek. Belum diapa-apain udah capek. Jangan kenceng gitu ya. Oh capek. Bilang capeknya jangan gitu dong. Ah, soalnya mentang-mentang nggak ada permaisuri gitu. Senyumnya enak juga bener. Ini Baginda kalau begini kayak foto model nggak? Foto model ya? Iya bagus-bagus. Ini buah-buahan Baginda kok begini sih nih? Nanas. Ya ampun. Duren ini saya makan, Baginda. Hah? Duren. Duren. Iya duren kamu buat kulitnya buat kamu ya. Ini pengawal kemana pengawal? Tahu di belakang kali. Di belakang? Iya. Belum dia apa-apain udah ke belakang juga dia. Tolong panggil, panggil, panggil. Panggil pengawal. Pengawal. Iya, Pak, panggil. Pengawal. Ya, panggilnya pengawal. Nafsuin amat. Walah, belum dia apa-apain udah dipanggil. Kamu hormat. Ada apa, Baginda? Ya, begini. Mau tanya situasi kerajaan kita bagaimana? Ya, aman. Amannya biasa aja, aman. Tidak ada masalah apa-apa. Ah, bagus. Saya sudah turun ke bawah, tidak ada masalah apa-apa. Turun. Ketawanya lepas aja gitu loh. Ntar nangkepnya susah. Belum diapa-apain udah ditangkep. Kamu Ada masalah apa, Baginda? nggak ada masalah. Ini pisau saya kok ada dua begini sih? Ya, ini Saya ngasih cuma satu kan? yang satu cadangan kan. Buat apa? Ya buat buka tutup gelas, buat botol. Yang satunya? Ya belum diapa-apain udah tanya lagi. Ini kan namanya panglima. Panglima, Nah, ya. senjatanya harus banyak dong. Benar-benar. Ini senjata pamungkas. Oh, Kalau ini teng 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 copot, ini tung tung tung. Ini ada lagi atuh. Ada ini lagi. copot teng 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 teng. ah, nusuk orang. Lari. Nggak copot semua. Kamu tuh paling bisa ya. Ya Baginda. Ini minuman kenapa nggak ada airnya? Lah, itulah. Lihat. Ini piala dari mana ini? Ini waktu galasin. Ketahuan minuman apa piala Baginda? Iya, kelihatannya kayak piala. Temennya satu lagi, coba dah. Cuti. Oh, Nanyanya kalau panglima marah pasti udah tahu masalahnya cuti. Jadi nggak usah sampai habis ngomongnya. Ngerti. ngerti-ngerti. Tangan saya mana? Tangan saya mana? Itu, Baginda. Tangannya mana? Itu di dalam. Hah? Oh ini, ya bagus. Ini kok jadi raja ya? Orang nyari tangan aja nggak bisa. Ada, ini saya mau laporan, Iya, Baginda. laporan, coba. Daripada nggak laporan, yang mana laporannya nih? Nggak, saya mau tanya dulu. Ya, belum duduk apa-apa. Duduk dulu dong. Saya mau tanya, buah-buahan saya kenapa bisa begini? Biasanya kalau di atas meja ada apa? Ada kepala musuh. Ya, biasanya kan ada buah-buahan yang enak, Iya. pisang, Pisang. anggur, Anggur. ya kan? Iya. Banana. Banana. Apa? Ya pisang. Ah, pisang. Ya ini maaf-maaf soalnya dananya buat konsumsi nggak ada, Baginda. Ini ya jangan nanas begini dong. Itu kan buat pajangan, bukan buat dimakan. Lu kalau makan ini kapan syutingnya? Pajangan itu. Kamu sama Baginda kok ngomong lalu? Ampun yang mulia Baginda. Putri saya sudah sembuh. Sudah kamu umumkan dengan kalayak ramai karena putri kita kan sakit. Sakitnya aneh ya. Sakitnya aneh. Nah itu, saya sudah adakan undian harapan kepada masyarakat. Undian harapan. Apa itu yang kalau Sayembara. Lah, Apa? Ya itu yang di mulutnya situ lah pokoknya. Ke seluruh pelosok negeri. Di seluruh pelosok negeri. Bunyinya bagaimana? Pang, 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 pang. Itu kan dipukul dulu. Dipukul. Pang. Bagi siapa yang menemukan apa sih? Sakit ya? Sakit. Bagi dapat menyembuhkan penyakit daripada nggak dapat menyembuhkan yang mana penyakit, Kamu repot amat daripada yang repot masyarakat ntar. Kamu yang jelas ngomongnya. Enggak dong. Sayembara gitu. Sayang bara. Iya. Kan saya keliling naik kuda daripada nggak naik kudanya, mana kudanya. Itu kan tong dong pakai kentong. Iya. Dong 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 pada kumpul. Masyarakat heran ya kalau ada rame-rame pada kumpul kenapa ya? Ya karena pengumuman. Iya, dong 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 dong. Ada panglimanya ganteng tuh ngasih pengumuman. Ya bagus bagus. Yang penting pede, percaya diri. Dong dong dong. Pengumuman. Iya. Pengumuman ini dari baginda, daripada nggak dari mana-mana. Yang mana baginda begitu kan. Iya. Bagi siapa yang dapat menyembuhkan daripada nggak dapat menyembuhkan yang mana penyakit daripada nggak penyakit yang mana penyakitnya. Bahwa yang putra akan diangkat sebagai suami, Iya benar. yang putri dianggap sebagai saudarinya. Saudaranya. Nya pakainya. Iya. Nyanya di mana? Daripada nggak ada nyanya Pak ya. Terus Yang mana? yang diumumin Daripada? daripada nggak dipotong sih, repotin lagi. Terus undian apa tadi? Sayembara. Sayembara, nggak usah ikut ngomong lu. Ya nggak apa-apa. Bukan levelnya panglima ini dong. Ya nggak apa-apa. Lebih baik satu kepala daripada lebih baik banyak kepala daripada satu kepala. Bukan nggak lebih baik nggak ada kepalanya. Ya, harus ada kepalanya. Ya. Sampai mana saya tadi? Sayembara, sayembara. Enggak ngumuminnya tadi saya sampai mana? Ah, kalau putri jadi Bukan tadi sampai daerah mana ngumuminnya? yang nggak tahu ngumumin dari mana dari mananya. Oh, daerah yang sebelah selatan. Ah, sebelah selatan. Sayembara ini berlaku sampai putri sembuh. Wah, iya benar. Sudah berapa orang yang menyembuhkan? Yang daftar tabib, Tabib, tabib. tabib. Sini pakai bob gitu. Tabib. Tabib. Sebentar. Ya. Kamu nggak sopan. Ah, iya, lupa. Sebentar, Baginda. Kamu yang sopan. Tabib sudah 80 tabib 80 tabib. yang daftar, tapi nemnya kecil-kecil semua. Kamu bagaimana sih? Nilai. Ya, kan? nilai nem. Ya, ya nggak apa-apa. Tetapi apa hubungannya nem dengan tabib? Wah, nggak tahu artinya nem sih. Nilai engkau mengobati. Wah, kecil semua. Jadi nem itu nilai F. Nilai engkau mengobati. Oh, nem. Nggak ada yang maju. Nggak ada yang manjur. Ya, sudah itu sudah saya tes daripada nggak dites yang mana tesnya. Ternyata hanya 3 tabib. Yang bisa nyembuh.